Molweni bethunana, this is for umntu orhalela ufuna ukwenza umqombothi. Day 1, uthatha i-5 kg yomilimili obomvu uyidibanise no-8 kg wenkoduswe. Mix together, udibanise ne-lukewarm water qha. Day 2, ndibilise i-20 litres zamanzi ezimbini ndazigalela emgqomeni lo bendimikse kuwo izolo, laa nkoduso kunye nalaa milimili beniwubonile. Nanga ke amanzi wam ndiyawagalela ngoku, ndigqiba uphemba ndizawabilisa. Xa ebila ndenze sure uba ndiziwasa endlini. Umgqomo wam ke kuba uhlala amanzi ndiwuvasa so that ube shushu. Ndithi ndigalela laa ntlama bendiyimiksa izolo kwesaa sitya ube ushushu, nalaa manzi ayi-20 litre ndizawagalela ashushu. Ndongeze ngezinye ii-20 litre ezimbini ezibandayo. Naliya igwele, this is day 3. Ndiphinde futhi ndenza umlilo again. Namhlanje ndizawupheka izidudu zam. Nantsiya imbiza endizayisebenzisa, inkulu ke eyam, ingena amapheyili amathathu for ukwenza izidudu. Nantsiya ke ngoku igwele lam liyabila bethunana, liyabila. Ndikha lona ndipheka isidudu. Kwimbiza yam yokuqala ndipheke izidudu ezintathu, that is amapheyile amathathu. Kwimbiza yam yesibini ndapheka amapheyile amabini ndabe ndigqibile. Kuye kwafika usisi umkhulukazi wam wandincedisa, so sesigqibile ngoku into esisayenza, sisathutha izidudu sisise endlini. Iimbiza zam ngoku ndizigalela amanzi to make sure that abantu izinto zabo bayazifumana on time, zi-clean. Naziya ke bafazi sesingenisile izidudu, sazichaka naziya so that zizophola on time. Into esizoyenza ke ngoku, apha ubuyabona kakuhle naziya zipholile azisaqumi. This is day 4. Ndizawuthatha laa 2 kg yam bendiyishiyile. Remember inkoduso yakho funeka ibe ngu-10 kg mos xa usenza umgqomo ongaka. So ndizawuthatha laa nkoduso bendiyishiyile ndiyigalele kwezi zidudu zonke, ndizifake ngesandla. Emveni koko ndiziphindisele phaa emgqomeni, ndizamise making sure that itheni, yonke le nto idibene so that utywala bam buzobila. I-process that I skipped ke apha guys kukwenza umnanti, that is what is called isilumiso. Ndiye ndathi xa ndisenza umnanti ibhaliwe ke kodwa ibhaliwe phaa kumnanti. Umnanti uyafumaneka kwiindawo lo uzothenga kuzo iinkoduso. Bilisa amanzi anganga-5 litre and then ugalele laa mnanti wonke, uzamise ushiye phaa etentiteni so that izawubila. Xa ubuya ke ngoku ndizawugalela yona nantsi apha kule 5 litre yabo, ndizawugalela yona apha. Xa ubuya emsebenzini okanye ubuya kuloo ndawo ubukuyo okanye ugqibile ukwenza izinto zakho ufaka, ungawulibali laa mnanti so that yonke laa nto izawudibana ibe ntubululu. Remember ezi zidudu ezinye zazo ziqinile, ezi zokuqala xa bendisasoyika obu tywala bam, then ezi zesibini zi-weak ke ngoku. So when I mix them together zikhupha le nto ifunekayo. Baby, you give me ice and fire.
some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 Ndizithatha zonke ke ezaa zidudu benizibona phaya, ndincedisa unyana wam ndafaka. Ufaka ke kuzidibanisa zonke ezaa zidudu ubunazo, uzigalela ezityeni okanye uzigalela amapheyileni, whatever that you have used. Ndizibonile mase ndizigalela inkoduso. So now ndiyazizamisa as much as I can. Bendizizamisile ke nangezaa zamiso, but I felt somehow ndinento ndinezigaqa. I think ndiyoyika wethu, I can't eat that much. Phinda futhi ndizamise nangale nto izamiswa ngayo bezizamiso. Okay ke ingabi namsebenzi loo nto, ndibe ndizamisile ndiyagqiba. Engayaziyo ke ngoku noba ogqoka umfaka ndiyacika. Nabo apho ke mnazela bam, kuba I had a funeral to attend and then I went to a funeral the following day. Ndavuka phofu sebenyuka apha endlini, ndavuka nje ndavuthila babe besebebile nabo. Ayikho enye indlela onobenza ngayo utywala besiXhosa endiyaziyo mna, uyayibona. Then ndathi ke ngoku xa sendibuya emsebenzini, I mean in this funeral bendiye kuyo yesibhedlele, ndabuya kufika sendikwatile. Thank you for watching.